Sebelumnya di Nyai Beda. Aku ni ado pantun buat kamu. Silakan. Di meja ado nampan. Handsome. Di sampingnyo ado roda. Artinya? Hei pemuda tampan, mau nggak saya goda? Aku adalah Nyai Beda. Segala lelaki tampan pasti aku goda. Tolong, lepaskan kami. Oi, lepaske, oi. Apa? Kalian minta lepaskan? Kamu pikir aku nggak susah nangkap kamu? Lepas kami, Nyai. Enak aja minta lepaskan. Jambak-jambak gek leher kamu. Aku punyo pantun buat kamu. Laju. Ado bini, ado laki. Handsome. Begadang bedalu-dalu. Artinyo? Kalian beduo mantap dari sini. Nyai Beda nak nyari mangsa lain dulu. Oh no. Yo, yo, yo. Gampang, eh. Gampang lah itu. Ya? Aman, eh? Yo. Lepaskan kami. Ado yang minta tolong. Siapo ni? Ah, lanang itu minta tolong. Oi, lepas kami, oi, lepaske, oi. Oi. Abe, ngapo pulo main? Ayo, beri dikit, dia nyempor aku ni, dimakan iwak selontok. Kau ni. Coba kau lepaske dulu. Tangan kau itu panjang, tangan aku pendek, kau tu galak ngerogoh ubi oleh yo. Kau tu nak ngelepaske kebetan apa nak ngerogoh? Oh, ini ni. Lunak. Kebetannyo cak kebetan genjer. Nah, si Dedi samo si Nopal. Iyo, tolong ah. Siapo ni yang ngampat kamu di sini ni, eh? Siapo lagi kalau bukan Nyai Beda? Ah, iyo. Iyo, Nyai Beda. Kanji nian. No, Nyai Beda. Dak jeruk-jeruk nian Nyai itu. Bakal ku masuk gelok nian dio. Aku sekarang tahu caronyo mak mano nangkep Nyai Beda. Cak mano? Nah. Nah, lanang sikok ini lagi ruponyo. Nyai, kami nak nanyo dengan Nyai. Apo Nyai berani dengan kami, ha? Berani tu idak, cuman begoyor be. Nah, nantang nian Nyai ni. Kalo mak itu Dedi Nopal, nak kunjuk pantun dio. Jalan-jalan ke Pusri. Jangan lupo beli mi. Kalo Nyai itu berani dengan kami, bakal ku masuk dalam gelok ini. Nah, kalu cak itu, aku nak belari bae. Ruponyo Nyai Beda lolos juga. Lolos nian memang. Ini nih bukan gelok, ini nih guci.